tuku ra iki. Tuku lho, iki lho anune bone ya. Tergantung kena bone iki. Iki tak ngiyake iki. Tak kene. Ini dulur yang ditunggu-tunggu lagi datang. Truknya SPL Audio baru mendarat di gudangnya Blizzard Audio. Bawa apa lagi kah ini? Mas. Bawa apakah ini? Tadi kita ada di gudangnya Blizzard Audio. Aman. Oh, Jackson ini. Di sini Jackson. Ada speaker baru ini. Speaker anyar loh. 18 TBX 1600. Ini yang box factor kemarin. Ini ada speaker SPL TBX 3000. Bawa apakah ini? Si wongnya. Keturunnya. Apa mana iki, Mas? Entry. Gandengane factor. Melu truk iki mau. Iya, tapi kok yang ini sih. Jadi ono buku, Pak. Aku wis buku asar iki mau. Ning pasar. Mana dia? Pasar Irian nih Mario. Iki len array speaker. Itu speaker baru diturunkan juga. Ada power yang habis diservis juga dari SPL Audio Surabaya. Ini speaker PD 1880. Tipe PD ini. Tipe PD 18 indoor. Power lagi. SP 20.000. Berarti yang SPL yang tipe PD bro. Ya di situ tadi ada yang tipe TBX 1800. Ini yang TBX 1600 sama yang PD 1800. Lagi speaker baru. Ini ada power lagi. Yang ini masih baru, yang ini. TT 30.000. Power TT 30.000 lur. Wes, menurunkan amunisi sumber sewu ini.
Oh, banyak sekali lur. SPLT di 30.000-nya ini. Surabaya meni. Berapa biji aja ini? Segomboknya paling mesra ya. Aja ngomong ae kah. Anak baik dulu, Wah, ini apa lagi ini? Kayaknya Twitter ya ini. Ini ada flybar Lenere. Anu ayo aku TV ayo. Ini lur. Powernya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Power TD 30.000. Speaker yang PD 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sama speaker yang ini TPX. Apa itu? Pesenannya arek ini. Oh, bukan dipakai sendiri tuh. Sanan orang ternyata. Tapi powernya ada dewe mas. Ore 30.000. Wah ini dia ya. Amunisi sumber sewi. Lenere lur. Wah ini Lenere gandengannya fighter ini. Faster 212 yang sudah pernah kita sepil juga di pabriknya SPL Audio Surabaya. Harganya seperti ini ya. The absolute awesome. Oh, mending. Tirin kol lagi. Oke, diturunkan semua bolo. Ini satu hardcase isinya satu LAN array. Ada berapa jumlahnya nih yang di bawah hari ini ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sudah ada 8 yang turun. Nah, ada lagi loh, masih banyak ternyata. LAN array Faster 212. Banyak sekali ternyata bolo. Masih ada di dalamnya. Oke, nanti kita spill ya, ini kita lihat dulu powernya ini. TD 30.000 SPL. Langsung unboxing. Banyak juga ternyata.
Tinggal 2 harddisk, tinggal 2 box lagi. Aduh mau ya aku. Ini kok bedong ngono ya. Oke, sudah selesai ini. Turun semua bolong. 1 2 3 4 5 6 7 8 16 17 18 19 20 box, 20 Lennery Faster 212 SPL audio terbaru, amunisinya Blizzard audio untuk battle sumber sewu ya. Nyari buka. Saya Oh, ya, Le. Mana nih? Pes. Bismillah. Yo. Pusing kono. Iya. Arek nomor piro iki? Paling ngono anu le, tok anu. Bingung. Ya, jadi untuk face-nya seperti ini tampilannya. Kita edit Ini ya, bagian belakang dulu. seperti ini Bagian belakang sayangnya madep ke sini ya. kita edit coba dari Warnanya hitam putih. Yang pengen tahu suaranya dan detailnya bisa lihat video saya yang waktu ke gudangnya SPL audio ya. Tapi waktu itu masih belum di finishing. Jadi kalau sudah finishing bentuknya seperti ini dan warnanya full putih kecuali yang samping dan depan hitam. tulisan Faster 21. Nanti TPX 3000 diangkut lagi. TPX 3000 diangkut, dibawa ke gudang SPL. Ini power langsung dibukain semua, di unboxing. Jadi yang TD 30.000 langsung dimasukkan ke harddisk, sementara yang TD 24.000 dilepas, dimasukkan kardus. Jadi nanti Blizzard pakai yang TD 30.000 semua ini. Mantap ini spek battle sumber sewu sudah mendarat semua di markasnya Blizzard audio, tinggal cek sound aja bolo ini. Speaker TPX 3000 diangkut kembali ke gudang. Langsung unboxing power baru. Boleh direm kakak direm. Sebuah lek golek apa deh? Astagfirullahaladzim. Karena isi lorong itu. Tengok boleh kok kowe waktu sini. Buka ini. Terus. Unboxing. Untuk lebih detailnya seperti ini. Ini ada cowakan untuk tatakan Lennery yang akan dipasang di atasnya. Di belakang tetap sama kayak yang kemarin itu. Ada tutup cek spikonnya dengan gambar Lennery Faster 212 by M
1/-1 high plus 2/-2 mid. Key fitur two-way passive enclosure by M. Two-way benar, bukan three-way, berarti two-way. Terus untuk ini klipnya, sampingnya sama persis kayak yang Lenare 3W dulu, yang pokoknya yang 3W ya, yang Lenare 3W sama seperti ini pinggirannya, ada pegangannya juga. Terus untuk linknya di depan 2 ke atas bawah. Ini ngomong gak tuku gitu. Pendune itu gak tuku. Tangan dulu. Tuku lah iki. Tuku lho, iki lho anune bone ya. Gak tuku kena bone iki. Iki tak ngeliake iki. Tak kene ya seperti itu. Ini beli semua ini, beli semua ini. Untuk depannya seperti ini ya. Ini bagian Twitternya bisa dibuka tutup. Lalu ini speakernya ada 12 in. Suaranya sudah pernah kita sepil di pabrik SPL dulu. Jadi yang diturunkan tadi yang TBX OPD PD 1880, yang diangkut lagi yang TBX 3000. Oke, mantep. Mantep ini speknya Blizzard Audio, tinggal Jackson aja tuh.